Onye mokorelax, onye motimogete, ng'aki mokoiba ng'aki ng'aki onye motimogete ng'aki mokoibanga babere babere, you know that's taking position. Koreng'ana nomogavana Arati, nigo atebire nigo aganetie korwania obokurumi aase aborie abanyanyimbo komotaarera chingaki chia mogaso tari botuko. Igo ntagete goteba ng'aki abasikari tiga gotumia abasikari bobe, abasikari tiga bagende barende egasi yabo ande onsi ase bagokora. Onye nakorire amagoso, koti nero, naende tinkonyara gotama, tinkonyara gotama, lasima mbe iga iga buna egavana ya Kisii. Koreng'ana nomogavana Arati, Nigo atebire nigo aganetie korwania obokurumi aase aborie abanyanyimbo komotaarera chingaki chia mogaso tari botuko. Boigo nigo omogavana arure okoboria gochia ase omowaziri bw'oborendi bwa ime Professor Kindiki gotiga gotumeka abanyanyimbo bobe naboigo komenta buna ogochakigwa kw'esacco y'abanabodaboda Negati y'okoreta amagenderero ase esecta eyio eire okoboko nomorai bw'ense Doctor William Ruto. Make emechando yoka yakorekanire aiga, ng'a nabana be chituki baikire amo, basangererie chibesa bayeagachere, baire abana chisukuru, mbatageti gento ekio. Ebatagete omogusi akwe, ba mogusi tagokukinda igaa. I'll make sure ng'a nabekire egento kegokonya abanto baito, babe abasae, babe abang'ina, babe abagaaka. Eki nakio bang'akerete, abanto bang'akerete ekura, and, and I'll stand. Nigo bono omowakili bw'omogavana Arati, George Morara aenekirie ayio ase agenda korikia oroboti ase chiabisi chia DCI na gotugutera are chinguma chigenderete koranda ase emetandao Buna omogavana Arati nigo abekirwe ebiara. Our visit to the Directorate of Criminal Investigation Kisii County Office is we have accompanied the governor as his advocates and members of the county assembly and citizens of Kisii County for the sole purpose uh, for the governor to make a police report way it is at his office. The norm or the word going out that the governor Kisii County, Paul Simba Arati, has been arrested and is at the DCI Kisii. The governor Kisii County, Paul Simba Arati, has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono Mildred Momanyi ase oroboti oro roikeranu. Togotigana noroboti oro korwa ime ekaunti ya Kisii bono torigererie amang'ana arengete esecta ye chisemi korwa ase ekaunti ya Nyamira Ase amateemwa amanene ekerasi gia ikomi na gia gatano na rimo KPSEA, naboigo ase ekerasi keria gia gatano na gatato KCPE amateemwa anyara koba agochaka rituko ria rero ase enchera ya bene korwa ase ekaunti ya Nyamira. Nigo omocounty commissioner bw'ecounty eyio ya Nyamira Onesmus Kiatha bagakora okoigorwa kw'amateemwa ase ecounty eyio ase keria nonya nabo abagakoria eira y'okoenekia buna amateemwa ayio nachie gotenenerwa ase enchera ere y'oboikeranu goika abeire gakoera. Chingaki echi echio nigo omocounty director bw'echisemi korwa ase ecounty ya Nyamira Joshua Kaga boigo anyara koba gakoenekia ogochakwa kw'amateemwa aye ase enchera y'oboikeranu aase boigo amarieta y'abandu babere anyara koba gakobora korende nigo banyara koba bagokora omochando oyio ase enchera y'obwango. Omorikeitu korwa ase ecounty ya Nyamira Job Mangi noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Chinsa chia mambia chuni nigo amateemwa a class isano na isato KCPE na amateemwa a grade isano nemo KPSEA aigorwa ime ye chisabukaunti ao ao ime y'ekaunti ya Nyamira ase amaagacho amanene y'ekaunti ya Nyamira abarai baikerana aroro Egati yabo Omocounty Commissioner Onesmus Chacha, Omocounty Director bw'echisemi Joshua Kaga, Omodirector o TSC Catherine Mwenda na abarai bande. Nigo aborokigwa abanene be chisukuru ao ao babe bakwoyia amatemu ayio ase babekerwa oborendi boisaine na koyaira ase chisukuru ao ao ase aborokigwa barachi gokorera amateemwa. Nigo aborokigwa babere banyorekanete nonya ng'a berigetie mbaiyo ase amariko y'egetago ki'ewizara etenenerete amateemwa. Ase wizara ye chisemi ime ekaunti ya Nyamira bairete egetambo kerio ase aborokigwa abo barache goikaransera amateemwa ayio. Watoto wenye wanaweza kuwa hawako registered, tuko na incidences chache kama sasa tumeshapata mbili ambazo zilipatikana wakati wa rehearsals, na immediately tuliongea na watu wa KNEC Nairobi na tukaelezewa venye tutafanya. Kwa hivyo hao watoto ni kama watafanya mtihani kulingana na ile mipangilio tulipanga na KNEC. Nigo aborokigwa goetania chilifu ikomi na batano barache goikaransera amatemo a KPSEA, ase aborokigwa goetania chilifu ikomi na batano na batato barache goikaransera amatemo a KCPE, na aborokigwa goetania chilifu ikomi na batano nomo barache goikaransera amatemo a KCSE, buna twaba tokoererwa na Joshua Kaga, oyore omodaerector bwe chisemi ime ekaunti ya Nyamira. 7176. KCPE tuko na watoto 18,265. Ukiweka kwa wasichana ni wavulana ni 9574. Ensemo y'omocounty commissioner Onesmus Chata nateba mbabegete emeroberio eisaine erinde koeneke buna amatemo ayio ngokorwa are ase oboikeranu. Mungu kwa sababu ya hali ya anga sio mbaya, naona is a bright day. Tunatarajia kwamba leo mtihani wetu utaendelea bila tatizo lolote, bila shida yoyote kwa mambo ya usafiri. Asarwa ekuro entindi buna mbari gochigwancherana oboibi ase amatemwa na onde bwensi goturubania omorembe chingaki echio. Na mimi vile niliomba kwamba tukuwe na ushirikiano na tupatie watoto wetu nafasi. Naomba wananchi na washikadau wote nafasi ya kufanya mtihani. Hatutarajii kukuwa na visa vya udanganyifu, na ule atajaribu atakabiliana na mkono mkali sana wa sheria. Maega yogochakigwa kwa amatemu ntobe tokobamanyi buna amang'ana arabe gagwatika korwa ase ekaunti ya Nyamira. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase amagacho amanene ya ekaunti ya Nyamira, Job Maangi. Mbuya mono mosaki oito Job Maangi ase oroboto ase enchera y'ogoikerana korwa ase ekaunti ya Nyamira. Twetikirete ase amang'ana eye chisemi nigo boigo ase ekaunti ya Kisii omokonyi bwa omocounty commissioner o Kisii Central sub county Wilberforce Kilonzo abagakwenekia okoigorwa kwa amatemo ayo ase chiabisi chiomocounty commissioner. Okwana nigo boigo Kilonzo anyare koba kwenekia buna oborendi oboting'u mbonyare koba bokobekwa ase amatuko ayio atato erio kwenekia buna amatemo aye anyare koba gokorwa ase enchera y'obotoereru chingaki boigo anyara koba gakoboria abaibori banyara koba koenana chingaki chinyororo gochia ase abana babo ekero bagenderete amo na amatemo ayio. Ndemo Stephen noroboti orwa ase obwagare. Goikera chinsa ikomi na emo nigo chimia chiabateneri be chisukuru chi'oboroso ime sub-county ya Kisii Central baikera ime ya Bosongo koimokia amatemu ya rituko ase aborokigwa ba KCPE amo na baria ba KPSEA. Ase omoyega oywo oteneneire na omokonyi bwa omocounty commissioner ime ya Kisii Central Wilberforce Kilonzo amo na omodirector bwa chisemi ime ekaunti ya Kisii Philip Chirchir nigo baikera benyorera amatemu ase obotoereru ase omoyega oire egekake gokoreng'ania na emiaka ya magega. Mimi pamoja na maafisa wenzangu kutoka idara ya elimu na idara ya usalama tumeweza kuwakabidhi wasimamizi wa mashule mitihani yote mitatu ambayo itafanyika siku ya leo. Siku ya leo kuna mtihani wa KCPE, kuna mtihani pia wa KPSEA na pia tuna mtihani wa KCSE, somo la home science. Tumeweza kuwakabidhi wote na wameandamana na maafisa wa usalama, na tuna imani kwamba hiyo mitihani itaweza kufanyika kulingana na utaratibu ambayo umewekwa na idara ya Kenya National Examination Council. Omo DCC chingaki echio nanyara koboria obotoereru na oborendi kobao ase chisukuru ase amatuko atato are bosio ase chisukuru chi'oboroso ne chiwiki chire bosio ase chisekenderi erio kwabaorokigwa chingaki chinyororo. Ombi letu kama viongozi kwa wazazi wote na wakaaji wa sehemu hii ni kwamba tuwapatie watoto wetu mazingira yanayofaa ndio waweze kufanya mitihani yao vizuri. Mazingira yanayofaa tunamaanisha kule nyumbani wazazi wahakikishe kwamba kuna amani inayostahili na wapatie watoto wao vifaa wanavyostahili kuwa navyo ili kuweza kufanya mitihani yao vizuri. Jamii pia tumekuwa na wakati mrefu tukizungumza na jamii wahakikishe kwamba hakuna kelele yoyote ambayo inaweza ikatatiza mitihani inayoendelea, kama mikutano ya hadhara. Ikiwa kuna matanga karibu, tunasema sauti za vipaza sauti ziwekwe chini, na kama kuna kanisa liko karibu, pia vipaza sauti ziweze kuwekwa chini. Kwa hivyo tuko na imani kwamba tukishirikiana hivyo, maafisa wa serikali, walimu, wazazi na jamii kwa jumla, watoto wetu wataweza kufanya mitihani yao vizuri na wataweza kufanikiwa matokeo yatakapopatikana. Ase egati echisukuru twatarera nigo chiachaka amatemu amanene emechando ende yonsi etario ase twaganeirie aborokigwa bonsi ebisi ebiya. Rero nigo yaanekire ogochaka bene kwa amatemu a KPSEA, KCPE ase chisukuru emia eyemo merongo ebere na inye ase sub-county ya Kisii Central abwo ase serikali yaanekire buna nenyare kobeka oborendi obokong'u koenekia buna amatemu ya omwaka oyo nanyare kobeka gokana ase oboene ase abaorokigwa goetania emilioni eyemo ime ense ya Kenya. Koripoteria Ndizi TV korwa ase esukuru ya Kisii Primary egotoka ime ya Kisii Central sub-county Nyaribari Chache constituency ecounty ya Kisii rieta riane Ndemo Steven. Mbuya mono omosake oito bw'amang'ana amaya Ndemo Steven ase orogoti orwo ase enchera y'oboikeranu. Oyominto Evelyn omanye ng'a amatemo a KCP ya class 8 naro are y'omoerio kegima ase omoroberio omokoro bwe chisemi o 844. Bono abarokigwa nigo bagochia koirana ase ensemo ya CBC grade junior secondary. Junior secondary. Abange babo babobwatani be sector y'obochenu banyare koba bagotogia ane ne system eyio ya CBC. Sector ye chisemi. Alright. Mono kegima totigarete ase sector ye chisemi rituko ria rero nigo omorai bwense Daktari William Ruto anyara koba gakora abarai bande ase omoroberio bogochakia bene na koigorwa kwa amatemu ayio a grade 6 nabo igo standard 8. Ruto yorenga amo nomowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu ime ye county ya Kiambu nigo abagakoenekia buna serikali yabekire emeroberio yogocha koenekiwa mworokiwa mworokiwe gose mworokiwa onde taiyo ogochi gotigara isiko ase ensemo yokogendereria amasomo. Ase ensemo yaye omoteneneri bw'abawaziri Musalia Mudavadi nero bagakoenekia ogochakiwa kwa amatemo ayo ase county ya Nairobi nigo nere agania aborokiwa kwewa chingaki chinyororo ase keria chisemi nachio obogima bwabo. Omosake oito amang'ana amaya Dorcas Kemuma namange mono. Nigo abarokiwa b'ekerasi gia gatano gatato baikaransera amatemo abo ayio arachiko bayo omoerio ase omoroberio 844 omwaka oyo iga. Rituko ria rero omorai bwense Dr. William Ruto kobwaterana amo n'abarai bande nigo baineki ogochaka kwa bene ase amatemo amanene y'ense ase bono aikerana ase esukuru y'oboroso ya Kikuyu Township eyo egotoka ase county ya Kiambu nabo igo gokora amasabo abene gochia ase aborokiwa b'esukuru eyo. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KPSEA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Give them confidence, give them peace, make them successful. Ng'ekicho Ruto nigo arieire buna mworoki wonde bwensi teyorachi gotigara magega ase ensemo ya masomo ase ense eto ya Kenya. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. There is an opportunity for each and every one of you. Be confident, be assured that as you go and do your exam, we want you to do your best. Boigo nigo ateba buna nigo kera omworokigwa arache konyora ribaga ria bene ri'okwegendereria ase amasomo. Nataka niwaambie eh, watoto wetu wote wa Kenya wale candidates siku ya leo um, wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu. Waziri bw'echisemi Ezekiel Machogu nigo boigo aikerana ase esukuru eywo y'oboroso ya Kikuyu Township Primary ase bono achakia amatemo aywo naboigo kobariere eira buna nigo babeire bakwarigania aborokigwa boikeranu ase amatemo ayo amanene. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. Omowaziri omonene bw'abawaziri Musalia Mudavadi nigo boigo nere aikerana ase esukuru y'oboroso ya St Georges eywo egotoka ase omochie o Nairobi asaeneki ogochakwa kwa amatemo aywo obene. Nigo boigo agateba buna nigo ere buya abanto gosira aborokigwa abaiga ase chingaki echi iga bagendererete egokora amatemo abo ekiagera obogima bwabo bore motwe nigo borengete amatemo abo ayaiga amanene. The future of our young boys and girls is extremely important to all of us, and therefore me coming here and the president being elsewhere and other leaders, we are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. Inkoripotire getaseni kia Ndizi TV erita Dorcas Kemoma. Mbuya mono Dorcas Kemase oroboti oruo oroikeranu omwancho omorigereri togotigana na amang'ana aye y'echisemi nigo ekeombe kia Muzalendo Trust kobwaterana ne serikali ye county ya Kisii inse ya bisi y'omoimerere bwe county ya Kisii Doris Donya Toto nigo bakora omoyega bwogosangereria ebirengererio bia amagendero korwa ase abananchi nabo igo chinchera bararwo gosira omoyega okorekana ase eward ya Sensi ime y'ebunge ya Kitutu Chache North. Gokwana korwa ensemo eyo nigo Doris Donya Toto atebire ng'a goetera kobwatoka ebirengererio kwa bamenyi anene ime ekaunti ya Kisii nigo korachi koba gokoenana chingaki chintoereru gochia ase chiserikali chia chikaunti erio koeneke buna chianyare koba chikobeka emeroberio yogoikerania chira chiamagenderero ime ye ekaunti eyo. Omosaki oito amang'ana amaya Frida Kerubo amo na amange igoro yoroboti orwo. Ababwatani korwa ase ensemo ya Mzalendo Trust kobwaterana na abisi y'omo Women Rep bw'ekaunti ya Kisii nigo baikerana ase ensemo ya Nyanchogu ime ya ward ya Sensi ase ekerenge ekenene kiarenge gosegeta abasae naboigo abasubati erio gosoa ase oborai. Okwana omo Women Rep Doris Aburi nigo akwanera emeroberi emiya ase abasae erio gokonyeka amatuko abosio. Na korwa chinsemo chia bunge nkobwaterana tore nekeombe kia Kenya Young Parliamentarians ase endo yomo obo, bono nkaba request bache tokwanere amang'ana a leadership nkorora more nonye na abasae ebakoeonguru korwa ase chiasa. Abanto ebamanyete abasae barabwo nokorama, ng'a notagete omonto okorama na omosae, notagete omonto okoruta rigena na omosae, notagete omonto ogochi kwoga eriogi na omosae. Bono we want to convert totebe iga abasae totagete chigasi. Abasae totagete torikwe, abasae totagete chibesa chi'ebiombe, abasae ntotageti t-shirt, abasae ntotageti chireso. Gokwana omo CEO korwa ase Young Parliamentarians Association nigo aerera amaonchorerio baganetie gokora aneno ekero abarai bachorirwe. Boigo nigo aenekia okogania kw'abamenyi b'ensemo eyio anene ase okoigwana nabarai babo. It's been one year since we, one year and some months since we last did our elections. And most of the time the culture has been when leaders are elected, they disappear from Wananchi. But we want to reverse that. That when a leader is elected, you come back to Wananchi. That is the whole essence of this conversation. And as you can see that the public, the citizens of this area are very eager to share with their leaders but also to learn from their leaders. Chingaki echio boigo nigo aenekia ogosegeta abasae, naboigo koenekia buna ngosoa bare ase oborai. Encourage the young parliamentarians to keep engaging and empowering communities, especially those who elected them, because it is the intention of KYPA to ensure more women are elected, more young people are elected into office, so as we transform the face of Kenya, we are transforming it by the generation that should inherit leadership. From our end, our focus is just to also pick ideas. Omo-MCA bw'ewodi eyio nigo akwanera igoro y'abasae na abasubati gwesoa ase esiasa na kwenyorera amabaga areng'aine gwatananeka gotaiyo. And actually politics is a, it is a competitive field. Everybody is allowed to play politics. We don't bar, in politics that don't bar a youth from contesting, does not bar a woman from contesting. Everybody is allowed to contest. But what we want to do, we eradicate discrimination. We allow people to eradicate discrimination, protect all of people equal, whether a woman or a youth, can make a good leader. Boigo mbaba bakogokera igoro y'obokoreri bwaye Doris Aburi anene ase bamogania korigereria igoro y'okoborwa kw'emeremo anene ase okorigereria chinchera chi'okwenyorera eng'ere yabo ya kera rituko. We need to incorporate job creation in every aspect that we are doing. So I know you are thinking about the small loans accessible to young people, because without land, without title deeds, women and young people cannot access credit. So for you, since you know them and you are representing their interests, work on that. And also, us as leaders, the county, we are coming out with a credit scheme that will be ward-based, and we want to engage the people so that we are able to move this county to the next level. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamono omoriki oito Frida Kerubo soroboti rwa senchero bwikirano. Togotigana nayo nigo yabo mogoko gochia ase ebyombe byabana bodaboda korwa ase bunge ya Kitutu Chache North ebyo byabikonyora obokonyi bw'echingencho au au. Ise yobarai bwa Joshua Nyarechi Foundation nigo abaraya boigo gose awe chisekte cha bodaboda echenyara ko bachikwa gachirwa ebiri ria sabange babwatani ba bodaboda banyara ko bagwesokia nakogokera egetambukero ekiase batebinekera chiko bigosira ase obonene anene sekte yo basombi. Morikeita Polinari Sakama noroboti urwasobwagare. Ebyombe ao bya bodaboda kurwase ebunge ya Kitutu Chache North e county ya Kisii nigo rituko ria rero banyora obokonyi bokwagachirwa ebibanda bya bodaboda na mono baria bamonyerero kurwase omosamari omuya Joshua Makori Nyarechi. Samari tanguru Douglas Angwenyi ninjende omuteneneri we stage ya munyerero ne chairman itangani nkwiraneria abaminto mbuya mono ase ogoika mono ase omogambi oito Joshua ase ogotuinyora intwe na bodaboda munyerero stage. Bono twarorire ng'a Nyasaye onyarire gokuna oyo minto Joshua omokunire enkoro ororire ng'a nabara akonye bodaboda. Boigomba nyora obokonyi bw'ebirogo ebyo batabwate abwe magega nonya nase chiabisi chiabo. Marieta ango ku David Amis nongo kore stage ono rinde ase oyo minto Joshua eonda irani mbuya mono ase amaya gwatokoreire ndoche ng'a twarorire eba esedi yaye ngiya mono era togotokonya gochimotwa none ebirogo ndoche gwatokonyire ntwabwate none ofisi ya ebirogo bono ase aywo amaya gwakorete Nyasaye akobeko. Chingaki echio nigo bagokera egetambokero ekio agoteba buna ekeigange chikwororobia obosombi bwabo. Igo tori abanto banse iga iga lakini tori abagokonya sana ase ecommunity. Igo tweranire mbuya mono Munyerero stage as a whole ase oyo minto Joshua na kende kende keria arachi gotwara gochimutuga ntobe nere ntomosire naende ntwerwe ase tokonyara teri ng'a lasima ne chibesa aratoe ntwerwe ase tokonyara kiagera nere otokonyire intwe buna bodaboda na ecommunity engima ekiagera abanto abange kobagenda chisabari nabo bagocha basoa estage ime iga baraigama Ega rigere egari yaikera bagenda. Koripoteria DCTV, inche Iriata na Apolinaris Akama. Mbuya mono omoriki oito Apolinaris Akama ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu togosuka motwe anene ase amayarengete esekta y'obochenu. Rituko ria rero nigo ekomiti y'obochenu y'eseneti ekoragwa nomonyakerogo obo Jackson Mandago boigo Okong'o omogeni na omoseneta omochore Esio Kenyuri Banyara koba bagoikerana ime y'ecounty ya Nyamira ase banyara koba bagokora etaro y'abeene erio korigereria obokoreri bwe chinyagitari. Egati ye chinyagitari echi baba bagotarera ng'amo nenyagitari ya Keroka, Igena Itambe, Ekerenyo, naboigo enyagitari ya Nyamira Referral ase enchera y'okorotota obokoreri ase sector y'obochenu. Omosaki oito bw'amang'ana amayia korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi no agendererete korotota oroboti oru chingaki oranyare koba orogoikerana ase enchera y'oboikeranu tonyare koba togosanga amo naye. Mwanche omorigereria goikera iga iga totaete toende ase omotimoko tokoirana tosoe ase ensemo ya kabere ye studio. Chingaki tokomerana nere Victor Sultan anyare koba agoterera amanga aya yagenderere koba agokorekana ase ebirubo bie chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Nyabeta, kera rituko ri'ewiki korwa Jumatatu goika Ijumaa, chinsa ibere n'enusu chia botuko, ime ya Ndizi TV. Nyabeta. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti obwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Kimtoro nachire bono mambia iga iga amaene, mobisa tana korara nyomba. Bono nkore ki? Ng'ai okorwa? Ekero kwamanyire. Eh? Ekero kwamanyire okore ki? Oibete ng'a tata ning'o? Ah, ebi mbosa nkere akoruta rimo naende biega. Ng'eki enyancha amo. Maene gaki Ere bono ase tori ekeene kong'umia. kegosibore Maene omonto Nyasae omonyene mega naki natianene enkuba amang'ana aya yabire goncha akogamba. Mungu mocha iga gaki ntwarenge na momura oyio. Nonya rigwe rimbetete origwe. Amagwa atobetire, amagwa atobetire aye atobetire mpaka amagoro ntobwati nabisa onye ntobwati. Bono tototeba tobwati nonya moeveni onde aria. Gotwara tiri ng'a ngoshoka. Okonyora amapenzi amo bisa areduciri, ase tokoratiga mobisa rende oyio aire ekerogo. Naki bono Kemunto? Mbuya mama. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omogoroba omuya kegima omwanche omorigereria o Ndizi TV ngokwarigania ase emanyie chigosori togenderere kwemanyia aria agendete gokorekana anene korwa ase ebirubo biaito bie chigosori ime ya Ndizi TV inche ngorokwa Victor Sultan Obang'i tuyachake aye chigosori korwa ase egetii kia Nyamirako abwo ase chigosori chia FKF Division 2 chiagenderete kogosorigwa eikendi Abwo ase abagosori gose etimu ya White Hart FC yanyorete ogoikorwa ase chidakika chi'omoerio. Ase yagetwe chigori ibere ase eyemo netimu ya Suna West, akoenekia gose abwo ase etimu eyio ya Suna yaenekeretie obobui ase egetii kiabo kia obogeni. Naitwa Evan Sareba, coach wa White Hart FC. Tumekuwa nyumbani leo, tumepoteza 2-1. It's not a good result, lakini tunakubali football wanga hivyo. Mistakes tulifanya tukapanishiwa dakika za mapema tukaconcede. Tumejaribu kutafuta, zimekataa. So we just accept the result, go back to training, make improvements and hope to win the next one. Waiters FC ndio shabiki kubwa. Nashukuru leo maana tumekutana na hiyo timu kutoka huko chini, tumeendelea na wao, ingawa tulikuwa tunaachia kwetu tushinde, lakini wanasemaga mpira ni ni nkanda saa ingine. So I wish more. Nashukuru timu yangu kwa Waiters FC imefanya poa, hata kama wangefunga hiyo tukawa 2-1 wamejaribu. Na mshukuru Mungu kwa maana wao wamekufika hapa na sisi tuko hapa, wawe na nia njema ya kurudi kwao. So I learn for this, nikimshukuru Mungu pia. Next round tutakuwa kwao, tutakuwa kwa timu nyingine hapa karibu hapa pia. So wangu nawashukuru na wishi for him waendelee kufanya vyema. Ase ensemo y'ababwatani korwa ase etimu ya Suna West nigo bagokerete obobuya obwo nonya batebete buna nigo yabatereretie koremereria embura naboigo egetie ekebe erikoenekeria obobuya obwo na koerera okwegena kwabo ng'amba chikonyora obobuya ase gosoria kobwatia ebi bagochikogosoria ase egetii kiabo gianka. Okay, kwa majina naitwa Edward May. I'm one of the officials of Suna West FC. Ingawa game ya leo tumeshinda na tunafurahi kwa sababu tumekuja hapa tumetoka na point tatu. The first game yetu ilikuwa hapa KC and we lost by 4 goals to nil. But then second game tulikuwa naye home tukashinda bao mbili. But then tulipokuja hapa for the third game tulikuja morale tukichukua kwamba tutachukua ma point tatu. Though tumepata challenges mingi especially kwenye uwanja kwa sababu unajua maeneo ya Kisii mvua imenyesha sana. The all of second half ilikuwa ni mvua. Ona, mnapoona hivi uwanja haikuwa sawa, but tumemanage we maintain our two goals ambapo wame the opponent wamerudisha their first goal the last minute. So tunashukuru kwa sababu sasa hivi tuko na 6 points. Na hatuwezi tukasema kwa hivi kwamba tuko position ngapi, kwa sababu hatujui kwamba wenzetu ambao tuko nayo kwenye league wako wangapi wameshinda na wangapi wame lose. The next game tunakuwa weekend, tuko nyumbani na tuko na derby, na unajua wale tunaenda kucheza nao na ambao washakaa kwenye hii league. Etimu ya Shabana nigo yanyorete chingaki chinkong'u na gosiria egosori yabo ya gatatu ase season eye ya FKF Premier League gose egosori eyo nigo yanegetigwe egati ya Shabana ase bare kwariganiwa ne timu ya Ulinzi Stars ase baikoretwe chigori inye ase rigena riesegero. Maiga y'egosori eyio enkwana y'omokocha gose oyokabeire gochia gosoka korwa ase etimu eyio Sammy Okoth nigo yaretire obwoba ane maiga ere koerera ng'a etimu ya Shabana gose amashabiki b'etimu ya Shabana nigo baroe abange mono na etimu eyio neganetie omokocha oranyare koba gagoikerania amaganio y'amashabiki b'etimu eyio. Nekaire buna Sammy Okoth nigo arache korwa ribe rube bene riogotiga emeremo korwa ase etimu eyio Korende chinkwana chiaye maiga y'egosori eyio tichiri koeneki ng'a ere otigire koba omokocha omonene bw'etimu eyio ya Shabana. Eye nero yarenge enkwana yaye maiga y'egosori eyio y'obosooku. I just feel everything didn't go right and it is very unfortunate that it happened so uh, it is not I'm not okay with whatever happened and I just feel I should let it go at the moment. I should just relax and maybe let somebody else come and do the job because 4-0 is a defeat that I've never ever ever gone through since I started my career as a coach. Yeah, I feel that is the right thing to do at the moment because this is a team that has a lot of crowd and they, they deserve much better than what, what, than what happened today. I am proud of whatever I've done ever since I got into this team. I think they also know what I've done to the team, assembling the team, getting promoted, and everything of the sort. So I just leave feeling proud that they gave me the opportunity to their team and I've done all that I felt was right to the Anchomarigereria omokocha bw'etimu ya Ulinzi Anthony Kimani ase ensemo yaye nigo atebire buna etimu ya Shabana nigo ere entimu engiya korende nogotanyora amabaga yokobeka egori na teri korokia ng'a ase okobua ase gosori eyio etimu ya Shabana tebwati chinguru nigo yakwanete aya maiga yegosori eyio yakorekanete ase omochie o Nairobi ase atebire buna Abamura baye mbono bachakire kobwata omorero, nare nokwegena ng'a nachie kwebeka ase ribaga rigiya riogosoa gose riokobua eligi ya Kenya Premier League. Well, just like all the 18 teams that are in the Premier League this season, I'm pretty sure everybody wants to win the title. It's not any different from us. We've got a very, very good team, a blend of young and experienced players who have very, very, high quality. So our job is just to instill or to make them believe that they are more than capable of delivering it. So again, I always like taking one match at a time. This was a very, very formidable opponent. The scoreline might be deceiving, but Shabana is a very, very good team. They had a very, very good match today, only that, of course, they were not able to utilize their chances, and on the other end, we were able to utilize ours. It certainly is the way I want the team to play, and it certainly is the result that I would like to get from this point henceforth. We started the season badly, struggled a lot in the first couple of matches, but I think the players are now regaining their foot. The confidence is coming back now, and congratulations to them for a very, very good display today against a very, very formidable opponent. Well, yeah, I mean, tactical tweaks will always be there, so we had those. We changed the personnel as well a little bit. And I think today the main difference that I've observed as a coach comparing this particular match to the other matches that we've played is that we've been able to put away the chances that we've created, because we were creating way too many chances in the other matches that we've played so far, but we were not able to put the ball in the back of the net. But today we had the composure to do that final bit to ensure that at least we get a decent. Timu timu ya Shabana nigo egosoria eikendi eye amo ne timu ya Gor Mahia egosori eganyerere kaima na nigo tuganyete tuchikorora etimu ya Shabana nigo eragosorie etabwati omokocha ayo mona yandamange ninkomanye chikoraga chinsa isato bakondoka Victor Sultano bangimra butambe ipo siku tuzidishe nia Jalali halali ngotiga sama ya Evelyn Osero na Josephat Amisi ase ensemo ende studio. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV. Nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi, chinsa 24. Bono, onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi, beka enamba eye ase esimi yao, enoti 52 4 3 5 1 2 3 5 3 52 1, erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Mbuya mono Victor Sultan Obangi korwa ase amang'ana ayio ya Emanyie Chigosori. Mbuya mono kegima Evelyn narora omoroberi omuya chisukuru chigendete koba chikobeka kwenekia buna abana banyare koba kwenyorera endagera yabo ase chisukuru chingaki amatemu agendererete. Mwanche omorigere namange twakwariganeretie, korende naende toumerane chikoraga chinsa isato ere tokomanya ase enchera ere y'oboikeranu. Joshua Uta nere onyara koba gakwenekia buna agochere goetera ase omonwa bw'ebimanyererio. Petero Mokeira nere nekia chibicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene, erieta riane Evelyn Osero. Rieta riane Josephat Amisi nakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberi mi'egetaseni kia Ndizi TV. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi.